nasunod ng mga kalag. Siludoy niya asin Moises, dulot ni Kagawad Josephine Duliente. Misa Comun, dulot ni Marivic Bermejo and family. Para sa kalag ni Dominador Senior and Ponciana, dulot ni Kagawad Josephine Duliente. Para sa kalag ni Edith asin Rogelio, dulot kan Picondo Cabanos family. Para sa kalag ni Elsa asin Salvador, dulot kan Lumataw family. Para sa kalag ni Elvera asin Teresita, dulot ni Kagawad Josephine Duliente. Para sa kalag ni Eulohia, dulot ni Leti V. Cuadro. Para sa kalag ni Francia asin Francisco Gaudicio Senior asin Nimia, dulot ni Kagawad Josephine Duliente. Para sa kalag ni Honey Grace, dulot ni Bossy Dorm, dulot kan Bossy Dorm Rome A. Para sa kalag ni Marcelina asin Chodoro, dulot kan Daso family. Para sa kalag ni Miguel, dulot ni Marivic Bermejo and family. Para sa kalag ni Nelson Jr. asin Orlando Sr., dulot ni Kagawad Josephine Duliente. Para sa kalag ni Rafael Adonis, dulot kan Lumataw family. Para sa kalag ni Sabina asin Santos, dulot ni Nilo Canilo family. Para sa kalag ni Veronica asin Felipe Jr., dulot kan Lasarte Remedyo family. Para sa kalag ni Ninda Zoilo asin Crescencia, dulot kan Lumataw family. Para sa kalag ni Isaiah Sr. asin Juliet, dulot ni Honorable Ninita Fortuna and family. Para sa kalag ni Melchor asin Herminia asin Misa Comun, dulot ni Grace Tabalanza. Para sa kalag ni Daninya asin Domingo, dulot ni Mr. Rolando Pirinya and family. Petition Mass, dulot ni John Michael Rigaspi. Para sa kalag ni Alejandro, dulot ni Helen Rigaspi and family. Para sa kalag ni Ronald, dulot ni Victoria Manawis Palasi. Nasa ikaduwang Domingo na po kita kan Adbento. Si Kristo na padigdi sa kinaaban, tanganing itugdas ang kahadihan ng Diyos na siya ang mamamayo. Ang kahadihan na ini iyo ang presensya ng katanosan, pagkamuot asin katuninungan. Ang Espiritu yaon sa kahadian, ipamibing niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, na madara kita sa kahadian sa paagi kan maninigong pag-andam, kaiba ang Espiritu na nagantabay man kay Jesus na nanitaw. Magtindog na po kita para sa pagpuon kan Santa Misa. Maugmaan kalangitan at hinaban magdarawit ang kapos na mga banwaan, madatungan kagurangan. Madya, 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 Isiyas din Diyos, ang biyaya din kaligtasan. Sadat mga pintuan, kuyanan kang lubos, ang karatan isikwal, magbago kan buhay sa bato.
di naman magluyaw. Magkarawin ng gabos na mga banwaan sa latunan kagurang na madya. Madya, Mesiyas ni Diyos, ang biyaya ni kaligtasan, madya sa mong awan. Sa ngaran ka nama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin na pagkasumaro ka na Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, yaon na po kita sa ikaduang Domingo sa panahon ni Adbiento. Asin na yuman ini ang ikaanom na aldaw sa pag-andam niya to, sa pagselebrar kan kapiyastahan kan sa tuyang mahal na ina sa titulo na Immaculada Concepcion. Ang ikaduang kandila nagsisimbolo kan katuninungan na sa tuyang minamawot bilang sarong tanda kan paghahadi nin Diyos. Matugang ako untaan sa tong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang ng maherak ka, kagurang ng maherak ka, Kristo maherak ka, Kristo maherak ka. Kagurang nan maherak ka, kagurang nan maherak ka. Mamibi kita. Diyos na makakamhan asin maherakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, dahil lugod maulang nin anuman na mga kinabano na gibo, alagad ang pakasabot nin langit non nakadunungan, maghimo sa mo na maging katuod niya, siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa mga babasahon. Madatong si Jesus, ang bagong hadi na madalakan liwanag sa banwaan, na napatos ning kadigluman nin huli sa pagkahadi na panuning kaluyahan. Riribayan ang kahadian na nagpagabat sa buhay nin tawo, kan kahadian nin katiwasayan, asin katuninungan. Nanyigumpo niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Maluwas ang sarungsupang sa pungo ni Jesse. Sa iyang mga gamot, sarong tubo, mabukad. Matugdon sa iya ang espiritu nin kagurangnan. Ang espiritu nin kadunungan sa kapagkasabot.
An espiritu nin hatol asin kabagsikan. An espiritu nin kaaraman sa kapagkatakot sa kagurangnan. Magayagaya sa iya ang pagkatakot sa kagurangnan. Bako susog sa hiling kan mga mata, siya maghuhukom. Bako susog sa dangog kan mga talinga, siya maghuhusay. Kundi suripot na maghuhukom siya sa mga dukha, asin matanos na maghahatol sa mga mapakumbaba kan daga. Hahampakon niya ang daga sa badas kan sa iyang nguso, asin sa hinangos kan sa iyang ngimot, gagadanon ang tampalasan. An kasuriputan magiging habay kan sa iyang habayan, asin an kaimbudan hagkos kan sa iyang puson. Dangan makikisampot an lobo sa kordero, an leopardo sa sadit na kanding makikipagluko, sa torilyo asin an leon sabay na mag-iidong-idong, sadit na barubata nag-aalaw sa inda. An baka saka an oso magsasabsab, durupil na magluluko an sa indang mga ugbon. An leon siring kan baka, magkakakan nindagami. Magkakawat an umboy sa may luho kan kobra, asin sa lungib kan rimoranon, an butas na aki maggagawgaw kan kamot. Daisinda maaano, dai mararaot sa bilog na banal kong bukid. Tapano ang daga kan kaaraman kan kagurangnan, siring nalantop kan tubig ang dagat. Tara sa aldaw na iyan, ang gamot ni Jesse magtindog bilang bandera kan mga banwaan. Diyan ang mga nasyon magtutuyo, asin ang sa iyang pahingaluan mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin madagyang katuninungan sagkod sulnop na anbulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan sagkod sulnop na anbulan. O Diyos, tawan sa hadi an sa imong kahatulan, an sa imong kasuriputan sa aki nin hade. Hukuman niya an sa imong banwaan sa kasuriputan, asin an sa imong mga dukha sa katanusan. Mamurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan sagkod sulnop na ambulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw an kasuriputan, asin an madagyang katuninungan sagkod sulnop na anbulan. Maghahadi siya puon sa dagat sagkod sa dagat, puon sa salog sagkod sa kapuruhan kandaga. Mamumurak sa iyang mga aldaw na kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan sagkod sulnop na ambulan. Taaagawon niya ang daing sukat na nag-aarang, asin ang dukha na mayo nin minatabang. Kakahirakan niya ang dukha, asin daing sukat. Asin ang mga kalag kan mga dukha, ililigtas. Mamurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan sagkod sulnop na ambulan. Pag umawon an sa iyang ngaran sagkod paman, sa atubang kansaldang madanay an sa iyang ngaran, bibindisyonan sa iya an gabos na tribo kandaga, uumawon siya kan gabos na nasyon. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan sagkod sulnop na ambulan. Ang gabos kinakaipuhan na may paglaom kay Kristo, asin ang paglaom na ini nangangaipuman ng pagsunod sa kagurangnan. Urog na sa pag-utob kan sa iyang tugon na ako ang lambang saro bilang sarong tunay na tugang. Nanyugong po niya ito ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Taan gabos na isinurat kaidto, isinurat para sa satong katukdoan. Tanganing sa pagkamatinios asin rangan na itinataukan kasuratan. Magkaigwa kita nin paglaom. Itao man lugod sa indukan Diyos nin pagkamatinios,
asin ranga an pagkabaragay, sa pag-isip uyon ki Kristo Jesus. Tanganing saro an buot sa saro sa nang dila. Pamurawayon nindo ang Diyos, asin amakan kagurang nantang si Jesucristo. Kaya magpaarako-akuan kamo, siring na inako kamo ni Kristo, para sa kamurawayan kan Diyos. Ta sinasabi ko, si Kristo naging lingkod din sirkonsisyon, para sa katotoohan kan Diyos, sa pagparigon kan mga panuga, sa mga patriarka, asintanganing ang mga pagano magpamuraway sa Diyos, huli kan pagkaherak. Siring sa nasusurat, kaya magpapasalamat ako sa imo, sa mga nasyon, asin mag-aawit sa imong ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Sa maunang tingog awiton ko, at sa imong tataramon sa pangipatugyaw, at matay na paleta sa buong alam ko. Magayunon kami sa tataramonin buhay, magayunon kami sa tataramunin buhay. Napalangibon ang simong ngaran, at sa imong tataramon nananong kagabon. Magayonon mamisod tataramunin buhay, magayonon mamisod tataramunin buhay. Napalangibon ang simong ngaran, at sa imong tataramon nananong kagabon. Magayonon mamisod tataramunin buhay, magayonon mamisod tataramunin buhay. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu, An pagbasa kan banal na Ebanghelyo sosog ki San Mateo. kawayan sa imo kagurangnan. Kan mga aldaw na ito, nagdatong si Juan Bautista, naghaharubay sa disyerto nin Judea, asin nagsasabi, magbarakli kamo, tara nina ang kahadean kan langit. Siya itong sinasabi ni Propeta Isaías, tingog na nagkukurahaw sa disyerto, andama andalan kan kagurangnan, patanos saan sayang mga agihan. Anhuan na ini, nagugubing nin balukag nin kamelyo, naghahabay nin anit, asin an sayang kakanon mga duron sa katangguli. Dangan nagluluwas pasiring sa iya, an Jerusalem, an bilog na Judea, sa kabilog na runa sa palibot kan Jordan. Asin ang nagpapabunyag sa iya sa salog Jordan, ibinuboy-boy ang sa indang mga kasalan. Pagkahiling nindakol na Pariseo asin Saduceo na nagdadagsa sa iyang bunyag, nagsabi siya sa inda, mga ugbon ning rimuranon, sisay ang nagpasabot sa indo na magdulag sa maabot na kaanggutan. Kaya magbunga kamo nin maninigo sa pagbakli. Day kamo maghuna na makakasabi kamo sa indo,
ama niya to si Abraham. Ta nagsasabi ako sa Indo, makakabangon ang Diyos sa mga gapong ini, nin mga aki ni Abraham. An patok, yaon na sa may gamot kan mga kahoy. Kaya ang gabos na kahoy na mayong marhay na bunga, pinapalod, asin isinasapog sa kalayo. Ako nagbubunyag sa Indo sa tubig para sa pagbakle. Alagad si maabot sa hudyan ko, urog na makusog sa ko. Asin ba ko akong maninigong magbitbit kan sa iyang sapin? Siya ang mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo, asin sa kalayo. Kapot niya ang pantahop, lilinigan ang sa iyang ginikan, titipunon ang sa iyang mga trigo sa tambubong, alagad an apa, susuloon sa kalayong dai masisigbo. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagmausay mo, Kristo. Tukaw tabi para sa homilia. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Ang mga babasahon ngunyan sa ikaduang Domingo kan Adbyento na pinagsisimbolo kang ikaduwa ding kandila sa koronang. Iyo po ang mapapadapit sa ladawan kan kahadean nin Diyos. Di ko po aram kung na-imagine niya to kung ano ang pinagsasabing kahadean nin Diyos. Ta siguro kung klarado ang satuyang imahinasyon sa kahadean nin Diyos, maghihinguha kita na maghiro, magandam, magibunin paagi, tanganing makamtanta, mamateanta, an kahadean nin Diyos. An enot na pagbasa, igwa kita nin mga magagayo na ladawan na in a way, nagdi-describe kan kahadean nin Diyos. Isipon tanaan baka sa kaan uso, nagsasabsab, durupil na magluluko sa indang mga ugbon. An leon, siring kan baka, magkakakan nindagami, magkakawat an umboy sa may luho kan kubra, asin sa lungib kan rimuranon, an butas na aki maggagawgaw kan kamot. Daisin da maaano, dai mararaot sa bilog na banal kong bukid, tapano ang daga kan kaaraman kang kagurangnan, siring na lantop ang tubig ang dagat. Tara, sa alaw na iyan, ang gamot ni Jesse matindog bilang bandera kan mga banwaan, diyan ang mga nasyon magtutuyo, asin an sa iyang pahingaluan mamuraway. Siguro sa termino kan panahon ngunyan, ang kahadean nin Diyos garo chill lang, almost like relax. Tano ta relax? Ninhulita ang Diyos ang naghahadi sa saindang buhay. Mayo kitang kakatakutan, mayo kitang day kita mahahadit, day kita mahadit kung ano ang kakakanunta. Tano, everything is provided for kan kagurangnan. Maray na pag-iriba kan kapwa. Alagad, ini po sarong bagay na dai itatao sa tuya nin libre. Kaipuan po niya tong paghinguahon. Magibo kita nin paagi, dahil pwedeng iasa sa iba. Usually, nagrereklamo kita sa kadakol na bagay sa kinaaban. Kesyo maribok, kesyo dakol ang pag-iriwal,
Oh? We keep on complaining. Pero minsan, mayo man kitang ginigibo, tanganing ang sarong bagay mangyari. Sabi kan sarong aliman na parasurat, ang kagurangnan namundag na. Pero unless na ang kagurangnan mamundag sa satuyang buhay, mayong saysay ang sa iyang pagkamundag. Kung enot sa gabos, di siya mamundag sa satuyang puso. So, ang hulit ni San Juan Bautista, sabi ni San Juan Bautista sa Ebanghelyo, magbakli, hulita haranina, an kahadean nin langit. Naroromdaman ko po ang sarong istorya just to illustrate this point. Igwa po ning sarong swan. Aram nindo ang swan. Ini sa Bicol, gansa o ganso. Minsan ganso sa partido ganso, pero sa Tagalog, gansa. Na biglang nagbaba, duman sa sarong salog. Asin duman sa salog, igwa man ning sarong gamgam. Bako lang sadit na gamgam, medyo durodakula man na gamgam. Asin siyempre, bago sa paghiling kang gamgam itong nagtugpang gansa. Sabi kang gamgam na naghahanap ng pagkakanduman sa salog, sabi niya digdi sa gansa, sa inkahali, tabigla niya sa nang nahiling ining gansa, o lubas sa dinahiling niya ining gansa, sa inkahali. As in, sabi kang gansa, hali ako sa langit. I'm from heaven. Langit? Sabi kang gansa, ngunyang kasana nakadangog kang tataramo na langit? So, ang ginibo kang gansa, pinag-describe niya duman sa gamgam o sa sarong gamgam, duman sa gamgam ang langit. Aram mo ngaya ang langit, ang mga kali dyan sa langit, made of gold. Mga ginto ngaya ang aagihan dyan ang dalan. Maliban ngaya dyan, ang mga harong, ang mga pader, ang mga gates, gabos ngaya yan, made of stone, precious stones. Oh? So actually, almost like dinidescribe niya ang eternal city, kung paano kagayon ang malatemplong description niya kan langit. As in, ugwag ngaya dyan ning salog na napakalinaw kan tubig. Oh? Ang mga kahoy ngaya dyan, nagtatauning kaumayan. Sa gabos na nasyon, dyan nagigikan sa mga kahoy nagikan dyan, ang kaumayan, ang bulong, sa gabos na mga kahilangan ng tao sa gabos na nasyon. Kailang pakatapos na pag-istorya kang magagayo na description kang langit, namasdan ka ining gansa, na garumayo man lang ning effect itong istorya niya. Imbes bagang kung kita pinag-iistoryahan kang mga nahiling ta, usually na-amaze kita, masabi kita, wow, o kaya, wow, fantastic, fabulous, kung ano-anong mga awesome, mga kadakol na mga description. Pero, dead ma lang itong istorya duman sa gamgam. Pero olabasade, naghapot ang gamgam. Igwa man nga din dyan ng kuhol, itong snail. Sabi kaning gansa, mayo ngayang kuhol digdi, ano man niya tamay ko, magkaigwang kuhol diyan. Oh? So, ang ginibukang gamgam, nagpadago siya na maghanap din kakanon duman sa salog. As in, sabi kang gamgam, sa imo na lang ngaya yung langit na yan. Basta ngaya ang kaipuhan ko kuhol, nakakanon ko. Kaya digdi na lang ngaya ako. Sa imo na yung langit.
Heaven is yours. Digdi lang ngaya ako. Ang kaipuhan ko, tanganing maugma, iyo ang kakanon na kuhol. Ano po ang mensahe kan istorya sa satuya ngunyan? Si San Juan Bautista, garo itong sarong marhay na, garo itong market officer na gusto niyang i-project sa satuya ang kahadian nin langit. Pero garo kita minsan mga gamgam na busy kita sa paghanap din kuhol na nagre-representar kan mga bagay sa kinaaban. Hinahanap taan kaugmahan sa mga bagay ning kinaaban, mga material na bagay, mga modernong kagamitan, kaugmahan sa laman. So, ini-engage ta ang satuyang sadiri sa paghanap kan mga bagay na makakapag-aling sa satuya sa buhay na ini, except an kahadian nin langit. Baka isipon ta, kahadian nin langit, well, saka na yan. Pwedeng paggurang na, na dahil pa kita sa departure era. Pero habang makusog kita, pinaglalaan taan panahon ta sa mga bagay ning kanaaban. Mapapadapit sa pagbabakli, maybe later, but not now. Minsan iyan ang prinsipyo, lalo na pag medyo hubin-hubin pa kita. Pero pag nagpupuo na kitang maghelang, makakamati na ning kulog zinhawak, minsan dyan lang ang pagkakataon na naiisipan taan Diyos. Pero sa tuya ang nagrani sa kagurangnan, kan panahon ning pandemya, kan napaka-intense ang COVID-19, gabos kita nagbaralik sa kagurangnan ta, kadakol sa mga kapamilyata, either naghilang, na COVID, o nagtalikod sa buhay na ini. Dumanta na rumduman, ang kagurangnan ang talagang may control, kan gabos, digdi sa kinaaban. Pero habang okay na naman kita, balik kita sa dating buhay ning kasalan, buhay na pagkamakasadiri, iriwal digdi, iriwal duman, kadakol kitang pinag-iiriwalan, yaon dyan si iriwal sa mga propriedades, yaon dyan si iriwal sa kwarta, sa kayamanan, sa rilibakan, pagkainggit. So iyan ang realidad na minsan pag mayo ang Diyos sa tuyang pagkabuhay, madali narauton ang relasyon tas sa tuyang kapwa, sa satuyang pamilya, dahil ang iniisip ta an sadiri. Pero kung sa tuyang hinanyugon ang mga katukdoan kang babasahon, urog na ining gikan sa surat ni San Pablo sa mga taga Roma, may advice siya sa satuya. Sabi niya, ining gabos na isinurat para sa tong katukdoan, tanganing sa pagkamati ni o sa sinrangan na itinaokan kasuratan, magkaigwa kita nin paglaom. Asin sinabi man ni San Pablo, kaya magpaarako-akuan kamo. Siring na inako kamo ni Kristo para sa kamurawayan kan Diyos. Ta sinasabi ko, si Kristo naging lingkod din sirkumsisyon para sa katutuhan kan Diyos sa pagparigon kan panuga sa mga patriarka. Asin tanganing an mga pagano magpamuraway sa Diyos, huli kan pagkaherak. Siring sa nasusurat, kaya magpapasalamat ako sa imo sa mga nasyon, asin mag-aawit sa imong ngaran. So, sabi ni San Pablo, magpaarako-akuan kamo. Meaning to say, accept one another. Ubod sabihan maging mapagsabot sa imong kapwa. Dahil pag rauton, sa tuyang pakipagrelasyon sa kapwa, dahil lang sa mga bagay na mayong kabuluhan minsan.
minsan nag-iiriwal ang mga magpamilya sa saradit na bagay. Nagpuon sa mga saradit na bagay, nagdakula dahil ng tirinuhan hanggang sa nagkaigwananin pader sa lambang saro. Hulikan, perming iniisip ta, iyo ang satuyang sadiri. So ini po ang mensahe kan Ebanghelyo, parihong katukduan, parihong pangapudan, ang pinapaabot sa tuya ni San Juan Bautista. Magbakli kita, magbagunin buhay, kung maut niya to ang pagdatong kan kahadian ni Diyos sa satuyang tahaw, puunan tayan. An ginamit kan Ebanghelyo, an imahinin patok na nakatusok na duman sa gamot. No? Ini ang nakakatala sa sakuyang isip habang binabasa ko ang Ebanghelyo. Ano ang kahulugan kaining patok? Sabi diyan sa eksaktong tataramon kan Ebanghelyo, ang patok yauna sa gamot kan mga kahoy. Oh? But sabihin, ready na ang paghuhukom ning kagurangnan. Oh? Siguro duwa na sa ng patok o tulo na sa ng patok, matutumba na ang sarong kahoy. Ininangahulugan kan paghuhukom. Ninhulit may mga tanom na daay man nagbubunga, an mas marahay kayan, sabi sa Ebanghelyo, patukon tangani na dahil daay naman nagtataon ning bunga, iapo na sa kalayo. Pipilion ang marahay, asin isusuhay ang maraot. Ini ang ladawan kan Judgment Day. Time will come na maatubang kita sa paghuhukom. Kung dahi kita nagbubunga, dahi kita naghihiro, dahi kita nagsisimbag, aram tanaan papadumananta. Sabi sa Salmo, mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin madagyang katuninungan sa good sulnop na ang bulan. Pangapudan ning kagurangnan na kita magbunga, mamurak, siring sa sarong marhay na tinanom. Pero kung dai, may padudumanan ang sarong tinanom na dai nagbubunga. So yan ang agyat sa tuya, mga tugang. Kita nilalang ning kagurangnan para sa importanteng katuyuhan asin misyon. Asin padagos kitang inaapudan oral daw. Tanganing kita maging mabungang mga nilalang ning kagurangnan na padagos na nagsisimbag sa iyang kabutan. Alagad kita magbubunga sana kung kita harane o kasaro ning kagurangnan. Sabi ni Jesus, apart from me, you can do nothing. Kung suhay sako, mayo kamong mahahaman. Kaya inaapudang kita, ngunya na Adbyento, try to connect yourselves with Jesus. In there, magkakaigwa kita kang linalauman na bunga na satuyang na bilang satuyang partisipasyon sa pagmumukna kang kahadean nin Diyos digdi sa daga. Amen. Tindog tabi. Nagtutupod ako sa Diyos amang makakamay. Magalang kang langit asin daga, asin ki Jesu Kristo, aking buktong niya. Kagurangan ka, ipinahidang muli ka ng Espiritu Santo, namundaki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato,
ipinako sa krus nagada asin tinubo. Uminibig sa mga gada, kani katulong aldaw, namuhay liwat halen sa mga gada, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kanang Diyos kamang makakamhan. Anen duman magagi sa pagrupo, sa mga buhay asin mga gala. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daring kasaturan. Mantang na hinanyog nato ang mensahe ni Juan Bautista na nag-aapod sa to na magbago kan sa tong buhay asin mag-uyon sa ebanghelyo. Mamibi kita sa satong langit non na Ama, an simbag kagurangnan inanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, siring kay Juan Bautista, magdanay na liwanag sa paglantad kan karatan, asin tingog sa pag-apod kan mga parakasala, sa pagsulsol asin pagbagong buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to ang grasya, na masabutan niya to na daitananggad maako si Kristo sa satong puso, kunda itangon na may bidon an satong makasalan, asin ang pangangaipon ning kaligtasan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa pagrumdum niya to na ang pagbagong buhay, nagpupuon sa pagkauroyon. Hagadon ta ang espiritu nin pakipag-ulian, urog na sa mga kapwa na satong nakulugan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, ang mga dukha, asin mga yaon sa laylayan kan sa syudad, makamati kan pagkamuot, pag-anduyog asin pagranga kan sa indang makanatad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ugma sa presensya kan Diyos, sa kahadian na sa iyang inandaman para sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa katuninungan sa tuyang puso, sa tuyang ipresentar sa kagurangnan, an iba pa niya tong mga kahagadan sa misang ini. Kagurangnan na Diyos, orasan ang samong pag-andam niya na Adbyento, magdarasa mo sa maninigong pagselebrar, kan pagkanitawo kan sa imong aki, si Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa pagdulot.
banwaan tapos magrugyan. Uyanaan kaligtasan sa kagurangan, pagtulot kita. Malinig na puso at angin pagkamuot sa Diyos na sa tong pagtubos. Kakundi ang kan puso dapat linigan, magsulsol ka kapos na mga kasalan, kaligtanan kapos na mga karatan. Tindog David. Uyanaan kagurangan sa kagurangan, pagtulot kita. Malinig na puso at angin pagkamuot sa Diyos na sa tong pagtubos. Magpamibi ka matugang, tangan yan sa kuwasin sa idong atang, magkanigong akoon, kan Diyos amang makakamahan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot. Para sa kumawan, asin kamurawayan ken sa iyang ngaran. Para man sa paginabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, papagkanigo sa imo ang mga pamibi asin atang ninsamong kapakumbabaan, asin kung sain mayong maninigo an anumanatabang kan gibong marhay, antabayan mo man kami kan tabang ninsa imong kapatawadan, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadane asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa eno tapagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dala ning kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikadua niyang pagdatong, sa kamarawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kay bakan mga angheles asin arkangheles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Iklot tabi. Kagurangnan, ikananggadaan banal, borabo ning gabos sa kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, nanganing para sa mo, maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Tinaw sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubos. Pagkagadan mo kagurangan, ipinakamareta niya mo. At ang buhay mo liwan, ipinakahaya, sagpod na ikakagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanas ng pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asing kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Siring man, girumduma sa iyong girumduma kagurangnan, ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal apostoles asing gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asim pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahanap kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingaan sa mong makasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you.
Tiklod tabi. Uyaan Kordero kan Diyos, o nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, baka kung maninigon ay ka magdagos sa sakong haron. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Liwat pagirumdom sa pag-ako kang komunyon, pakihali po muna ang face mask o ibaba muna bago buksan ang sa indong walang kamot. Hawak ni Kristo. Amen.
Bumibi kita. Kagurangnan, nagngayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo, kaming nabasog kan kakano na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga pisteryong ini. Tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langit noon. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magula po sa nagkapirang anunsyo. Bago po kang pagpresentar kan mga kandidatos para sa Search for Little Santo Niño 2023, nakapira pong mga pagirumdom enot ngunyan, iyon enot na Domingo kan bulan, kaya magkakigwa po kita kan second collection para sa pangaipukan sa tuyang seminaryo. Ikadua po sa Webes, pet sa 8 kan Disyembre, iyo po ang kapistahan kan Immaculada Concepcion. Ang aldaw pong iyan, aldaw ning pagpangilin o day of obligation, kaya siring sa pagsimba niyato sa Lambang Domingo, sa aldaw pong iyan, obligado po kitang mga Katoliko na magsimba, apwera kan dua pang ibang days of obligation, iyo ang December 25 asin January 1. No? So yan ang mga days of obligation. Kung ang mga Hudyo po, igwaning mga espesyal na kapiestahan, ang mga Muslim, igwaning espesyal na kapiestahan, kita po, iyang tulong aldaw na iyan, yan man ang mga espesyal tang kapistahan. Asing kaibali po dyan, ang kapistahan kan Immaculada Concepcion. So, ang misa ta po digdi, so usual na weekday mass, alas 6 nin aga, saka alas 5:30 nin hapon. Mayo pong dahilan na day kita makapagsimba, nin hulita, deklarado po yan na holiday kang gobyerno. Ani katulo po, iyo an Christmas gifts para sa mga dukha. So kita nagpupuunan na mag-celebrar kan Kapaskuhan, may mga Christmas party, pero dito po malingawan ang mga dukha. So maglaan po kita ning mga regalo man, kaalingan, kaginhawahan sa mga dukha. Kaya inaalok ko po kamo na siguro sa sunod nindong pagsimba, magdulot kamo ni mga grocery items, titipunon po yan para sa mga tugang nyatong dukha. Pwede man na ipadara sa opisina kan sa tong parokya. So itataw po yan sa December sa pagpuon kan Aguinaldo. So nakagawian tang pag-gift giving sa mga tugang nyatong dukha. And then ikaapat, an schedule kan simbang gabi mapuon sa Disyembre 15 pagkabanggi sa alas 7 nin banggi, asin an schedule kan misa di Aguinaldo, ibabalik na po nyato sa alas 4 nin aga. Last year 4:30, pero ngunyan back to 4 o'clock. Tangani na magtapos ning medyo amay paman ang misa. Ang mga presentations po, oral daw o aga-aga gigibuhon bago kan pagselebrar kan Santa Misa. And then, padagos ko po kamong iniinganyan na magkaigwanin debosyon sa banal na Eucharistia, na obserbaran ko po bago kang First Friday, dikit lang po ang nag-a-attend kang Hora Santa. Kaya maglaan po kita ning sarong oras, tangani makapag-andam sa First Friday, asin kabaliman po dyan ang pagkumpisal. Ini ang sakramento na daay na popular kadaklan sa tuya, sa halos nalingawan tana pagkatapos kang pandemya. So kung kita inaapuda na magbakli sarong paagi ng pagbabalik sa kagurangnan, iyo sa paagi kan sakramento nin pagkumpisal. So igwa po kita ning konfesyonaryo digdi kung naobserbaran nindo. So hinguahon ta po na magkaigwa ning regular na schedule nin pagpakumpisal sa mga maabot na aldaw, lalo na pagkahapon.
So ngunyan po, apudon ko na po si Ma'am Teresa Septimo, ang presidente kang Ansila Dominoy, ang sponsoring group kang Search for Little Niño 2023 para sa presentasyon, opisyal na presentasyon kan mga kandidatos sa Search for Little Niño 2023. Maray na ramrag po kaninyo ngamin. Gusto po namong ipresentar kaninyo ading mga kandidato ta sa Search for Little Niño 2023. An po unang kandidato, si Sean Carlos Misaya Ayong. Taptapan ta po. Ali po si Sean Carlos Misaya Ayong, galin sa Barangay San Nicolas, Nabua. Igin po iyan ni Shaulaan Belgado Ayong. An po sumunod, si Christoph Angelo Bachiller. Ali po si Christoph Angelo Bachiller, taga Barangay San Miguel, Nabua. Igin po iyan ni Roger Christopher Manzano, saka ni Marydel Bachiller. Ang sunod, amo po si Nathaniel Biloro. Galin man po iya sa Barangay San Miguel, Nabua. Ali po si Nathaniel Biloro, igin ni Giselle June Biloro, saka ni Clarissa Teham. Taptapan ta po. An po sumunod, si Dominic James P. Bobis. Iya po galin sa La Purisima, Nabua, Camarines Sur. Si Dominic James Bobis, igin po ni Herbert and Jonaline Bobis. Ang sumunod po si Nicolo Lanzo Bolo, galin sa San Francisco, Nabua. Si Nicolo Lanzo Bolo, igin po ni Nilo saka ni Monique Bolo. Taptapan ta po. An po sumunod si Kentaro Nix O. Cruz. Galin man po iya sa Barangay San Nicolas, Nabua. Igin ni Nilo and Monique Bolo. Amo na po. Sunod si Saint Aston Manzano. Igin po iyan ni Mark John and Cyril Hernandez. Martinez. Maria Cyril Martinez. Thank you. Ang sunod po, si Jared Raven Placides. Galin po iya sa Batu, Camarines Sur. Ali po si Jared Raven Placides, igin ni Richard, saka ni Genevieve Placides. Adi pong sumunod, si John Hope Kisel. Si John Hope Kisel, galin po sa Tres Reyes, Batu. Igin po iyan ni Devon Ray Kisel, saka ni Chrissy Jean Palero. Taptapan ta po. An pong sumunod si Renz Jomar O. Rigaspi, taga Paloyon, Nabua. Ali po si Renz Jomar Rigaspi, igin ni Jomar Rigaspi, saka ni Rhea May Oronan. Taptapan ta po. An pong sumunod si Brian Ricafrente Jr., galin sa Barangay San Roque, Nabua. Ali po si Brian Ricafrente Jr., igin ni Brian and Diana Ricafrente. Taptapan ta po. An pong sumunod, si Austin Rain Kyle M. Sabaresa,
Galin po sa Barangay San Esteban. Ali po si Austin Rain Kyle Sabaresa, igin ni Earl Simon Sabaresa, saka ni Angeline P. Marco. Taptapan ta po. An pong sumunod, si Kyrie Stephen B. Verdeflor. Galin po sa San Antonio, Ogbon, Nabua. Si Kyrie Stephen Verdeflor, igin po ni Jerome, saka ni Olga Verdeflor. Amo po adi mga kandidato ta sa Search for Little Niño 2023. Kinag ko pa po kamo gustong ipalista, mag-iyan sa opisina kading kanatong parokya. Anapon lang po si Miss Malo Basagre. An pong first canvassing, gigibon pong na December 17, 2022, alas 2 sa apon ka Sabado. Sabado po. Unong ngaran. An pong usad pang kandidato ta si Richard Orlayin. Taptapan ta po. Okay. An pong first canvassing nasabi ko subago December 17, gawa na Disyembre 2022. An second and last canvassing January 7, 2023 at sakaan pong coronation ka January 17, 2023. Amo lang po salamat po. Taptapan ta po ading mga kandidato. Salamat po. Kung sa indo pong maobserbaran, agko po mga kandidato na day kabilang sa parish ta. May taga Bato, may taga Santo Domingo. Ini po ninhulita, kadaklan po sa inda, estudyante sa Holy Cross Parochial School. So, ang proceeds po kang search pong ini para sa sainda. Kaya kadakul po diyan mga candidates from Holy Cross Parochial School. So, kung igwa pa po na gustong magbali, open pa po bago kang first canvassing. So, salamat sa mga magurang, sa indong pagtugot, as in sa indong kaugmahan na maging parte kan Search for Little Niño 2023. Palakpakan po niya ito sa inda. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.